សូមអនុមោទនា សាធុ សូមអនុមោទនាបុណ្យវិសាខបូជា សាធុ សូមអនុមោទនាបុណ្យវិសាខបូជា Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Taṃ arahanti-guṇasaṃyuttaṃ buddhaṃ sirasā namāmi. Tañca buddhaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. បន្ត បន្តអំពីយើងនមស្ការចំពោះគុណនៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហើយ យើងនឹងទាំងអស់គ្នាព្រះសង្ឃនឹងស្វាធ្យាយនៅបារមី 30 ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គបំពេញនៅបារមីទាំងឡាយនោះ ដើម្បីបានត្រាស់ដឹងជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ ដើម្បីចង្អុលផ្លូវឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាបានដើរ Itipi dānapāramī sampanno so bhagavā. Itipi dānaupapāramī sampanno so bhagavā. Itipi dānaparamatthapāramī sampanno so bhagavā. Itipi sīlapāramī sampanno so bhagavā. Itipi sīlaupapāramī sampanno so bhagavā. Itipi sīlaparamatthapāramī sampanno so bhagavā. Itipi nekkhammapāramī sampanno so bhagavā. Itipi nekkhammaupapāramī sampanno so bhagavā. Itipi nekkhammapāramī sampanno so bhagavā. Itipi paññāpāramī sampanno so bhagavā. Itipi paññāupapāramī sampanno so bhagavā. Itipi paññāparamatthapāramī sampanno so bhagavā. Itipi viriyapāramī sampanno so bhagavā. Itipi viriyaupapāramī sampanno so bhagavā. Itipi viriya itipi khandhapāramī sampanno so bhagavā itipi khandhupapāramī sampanno so bhagavā itipi khandhaparamatthapāramī sampanno so bhagavā itipi saccapāramī sampanno so bhagavā itipi saccaupapāramī sampanno so bhagavā itipi saccaparamatthapāramī